paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Well, kumustakayo manen a sukimi? Naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ala, sige! Kas iti sigud a di pay met la a nagbaliw, adtoy manen ti maysa nga istoria nga inkam ipaay kadakayo. Ket siempre, istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ken pakasaritaan toy kakaisuna. The one and only a bidatayo anay, Kapitan Enteng! Ne, sika met gayam, Mari Banang, ania't gatangem? Gumatangak man iti asin ken suka, Mare. Ta aglutoak man iti pangaldawanmi ken ni Enteng. Ala, mabiit laeng, ta yalaanka, Mare. Adtoy ti gatgatangem, Mare. Agyamanak, Mare. Aha. Adtoy met ti bayadko. Sige, innakon, Mare. Naggapuam, Donna? Napanak gimmatang iti asin ken suka idiay tersena ni Mare Kuanang. Ania? Napanka pay gayam idiay tersena? Ngem dika man la nagsukat met iti kawesmo. Kaug-uging dayta manggas ti badom. Aha? Maan-ano aya, ket awan met ti sabali a nasabatko a tao. Awan nakakita kaniak. Unaykan. Sursuruem met ti agsukat uray sagpaminsan, a. Idi pay la naminsan nga aldaw dayta kawesmo. Naa. Aglisika ketdi, ta magnaak. Salsalika. Ay, ay, ay. Enteng, umaykan. Nakalutoakon. Mangantan. Ania't linutom? Impaksiwko diay nabati a lames. Ay na. No kasano kinaalsemna dayta paksiwmo? Nakarkaro pay met ti kinaalsemmo. Ay, unay. Ania? Ay, inayabanka la ngaruden a mangan, ngem kasta ketdin ti ibagam. Sika met. Pumanawkan. Da, na. Joke only. Dika man la maangaw a kunakon. Ala, mangantan, ta ramananta man ti kasing-alsemmo a sidaen. Naa. Nay, sika met gayam, Mari Tuyang, ania't gatangem? Gumatangak man iti asukar ken kape, Mare. Ta saankami pay a nagkape ken ni Badongko. Sige. Mabiit laeng ta mangikiloak iti asukar. Awan pay ngamin ti naikilo. Ne, agurayka, Mare. Adda maangotko a nabangsit. Adda kadi maangotmo? Ne, awan met, Mare. Amangan no nakapayatka iti rugit ti aso. Gumatangak man met, Mare. Ay. Ay na, ay, makapakigtotka met, Mari Banang. Ay, itayka kadi pay dita likod, a. Ket wen, ur-urayak laeng a malpas a gumatangka. Ngem nagbayagka met. No kasta, sika ngarud ti mang-angotko a nabangsit? Na. Ha? Hay! Ha? Mari Tuyang, tarimaanem ti panagsasaom, a. Ania a siak ti nabangsit? Ha! Maminsan pay, a. Makaraman a talaga kaniak daydiay a Mari Tuyang. Ha? Makapa-bad trip! Dungaw. Ha? Ania ti mapaspasamak kenka? Agung-ungetka nga agmaymaysa. Ay, masuronak iti daydiay a Mari Tuyang. Imbagana ketdin a nabangsitak kano. Na. Ha? Ay, no koma ta agsukatka ngamin met. Na. Nagdulpetka. Naa. Imbes a siak ti kanunongam ta asawanak, ngem saan met, ta isu pay ketdi ti kanunongam. Ha! Ditaka man laeng, ay! Ania't gatangem, Mari Banang? Gumatangak man iti shampoo, Mari Kuanang. Daytay nabanglo a. Ne. Apay, Mare? Agdikoska? Ay, saan. Aramaten ni Enteng. Agdigos kano ta mapan idiay barangay hall inton madamdama. Ay, kunak la ketdin no sika ti mangusar. Sige, mabiit laeng, ta alaek ti gatgatangem, Mare. Ay, nalpasak a nagdigosen. Sumublatka met, Indong. Ay, malamminak. Daa. Agdigosakto laengen inton napigsan ti darang ti init. Ay, Jesus, unay ket. Alangan a dika pay la agsukat iti kawesmo ket nabaybayag daytan. Hey! Dika man sumanaw, Enteng. Mapanka lattan iti papanam, ta adda met papanak. Naa. Nagadu ket nga ammom. Ha! Mannakibiang. Naa. Ay, papanam aya. Agsukatka pay, a. Nay, papananyo, Auntie Banang? Ay, mapanak man idiay ili. Innak man gumatang iti sidaenmi ken ni uncle mo. Ania? Mapankayo idiay ili a kasta ti kawesyo? Naa. Apay nga uray sika ket dillawem ti kawesko? Ket no nakaug-uging met dayta manggasna, nakababain a mapankayo idiay ili a kasta. Ay, awanen ti adu a sao, Kuarog. Ala ketdin, mapantan! Angkel, bagbagaanyo man met ni Antay ta agpelles pay nga umuna, sakbay a mapan idiay ili. Nakababain, sa pay diay tricycle ko ti naglugananna. Ay, unayen ni Antay. Anianto laengen ngay ti ibaga ti tattao? Di ibagada nga asawa ti kapitan, dina ammo nga urnosen ti bagbagina. Ay, ala, ala. Siakton ti makaammo. Ungtak man! Beneng! Beneng! Umayka man ditoy! Apay aya? Apay a kasta ti panangayabmo kaniak? Imbaga ni Kuarog a napankayo kano idiay ili, ngem nakarugrugit ti kawesmo. Naa, nagpulong gayam kenka daydiay a kaanakam? Heh. Ay, napangaasim man met ta dinak ibabain. Ania nga ibabain? Adda aya dakes nga inaramidko? Ay, saan a kasta ti panagrasrasonmo. Ti kunak, no mapanka idiay ili, agpelleska met, a. Aha. Saan a kaug-uging ti kawesmo? Aniat' gatangem, Mari Banang? Gumatangak man iti asukar ken kape, Mare. Ay, Mare, umayak man met gumatang. Ne. Naa, sika met gayam, Mari Banang, ay sus. Dika pay nailasing. Kunak la ketdin no daytay agtawen iti 80 a baket. Naa. Ania ti kayatmo a sawen, Mare? Ay na, Mare, dinak koma gurguraen iti ibagak a. Ngem madlawko ngamin ket idi pay la naminsan nga aldaw dayta kawesmo. Ket maan-ano ngay? Ay na, Mare. Amangan no dayta dimo panagsuksukat ket sika ti isukat ni Kapitan. Kayatmo? Isukatnaka iti ub-ubing, daytay ammona ti agpelles ken tay rebanding. Ania? Na, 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 na! Ay, ay, sika gayam, Dunggo. Ay, kunak ketdin no asinaw. Ay. Naa. Ay, na, ay, ditan agab-aba inton rabii. No kasta met laeng a dika agsuksukat iti kawesmo. Adda met aya babai a kasta? Eh? Awan met ti sabali a papanak. Ditoy laeng met balay. Wenno saan, iti tersena ni Mari Kuanang. Na, ania ditoy laeng ket no napanka idiay ili idi naminsan? Mangibabainka. No dika pay la agbaliw, talaga nga isukatkan. Na. Tandaanmo yan. Wow! Where are you going, kaanakan? Ta kasta unay ti pumadam. Ehem, ehem, ehem. Mapanak idiay ili, Angkel. Uy! Mapan koma met pasiaren diay chicks nga ar-armak. Manoda nga chicks mo? Ha? Maysa laeng a. Ay. Alangan met nga aduda. Chicks, kunam met ngamin. Isu a kayatna a sawen, aduda. Chick ngarud. Chick. Amangan no adda kadua diay chick mo. Ha? Itugotna. Ta chick, chick. Siguradoka, Angkel? Amangan no ungtannaka ni Auntie Banang. Saan? Talaga nga agchikak. Saan nga agunget daydiay? Basta dimo ibaga. Ala ngarud, aglugankan iti tricycle ko, ta agchiktan, Angkel. Enteng, bumangonka ditan. Aldawen, no saan, sabuaganka iti nalamiis a danum. Enteng? Enteng! Ay, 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 ay! Ha! Makapakigtotka? Apay aya? Ha! Sadino ti napnapananyo ken ni Kuarog idi rabii? Ay, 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 adda la napananmi idiay ili. Dika kadi agung-unget, bigbigat pay laeng. Ay, maammuak laeng nga adda sabali a napananyo. Ha! Agsaganaka! Mapantanto manen idiay ili, Kuarog. Sueldok ita ket. Adda pang-check. Ha? Amangan met no maammuan ni Auntie Bana nga sumursurotka kaniak a mapan ag-check. Don't worry. Siak ti makaammo ken ni Antem. Apag-isu ngarud, Angkel. No maammuanna nga adda checkmo, amangan no agbaliwen, ket agdigusto metten ken asikasuenna ti bagina. Ay, wen a, korek ka diyan. Pudno yan. Ni Mari Banang met ti masabatka. Agurayka. Kasla adda sapsapulenna. Ay, Mari Banang! Kasla adda sapsapulem. Ay, sika met gayam, Mari Tuyang. Wen, sapsapulek ngarud da Enteng ken ni Kuarog. Ay, agpadada la ketdin a saan a nagawid idi rabii. Na, sadino ngay ti napananda? Ay, mapanka idiay tersina ni Mari Kuanang. Amangan no masarakam ida idiay. Wenno saan, mapanka idiay barangay hall, Mari. Inka kitaen ida no addada idiay. Ne, Mare, apay a kasla adda sapsapulem? Ay, wen, Mare. Saan ngamin a nagawid da Enteng ken Kuarog idi rabii. Diak ammo no sadino ti ayanda. Ne, napananda ngay? Ay, diak ngarud ammo. Ay, madanaganakon. Ay, sus. Amangan no simmurot ni Kapitan ken ni Kuarog a napan nag-chicks idiay ili. Ay, ti la sasawem met, Mare. Ay, saan a maaramid ni Enteng ti kasta. Ditaka man laeng. Ay, Mare! Sursuruam ngamin ti agpelles! Tapno dinaka isukat ni Kapitan! Na, addakan? Itay pay la a sapsapulenka. Sadino ti napnapananyo ken ni Kuarog? Ay, adda la napateg a napananmi. Agung-ungetka manen. Ha? Apay, asino ti saan a makaunget iti kasta nga ar-aramidem? Agawidka iti kaykayatmo nga oras a panagawid. Agawidak no kayatko. Ta awan met nasayaat a sangpetak ditoy balay. Ha? Kas koma ita. Nagawidak, ngem dika pay la nakadigos ken nakapelles. Ania laengen ti ibaga dagiti tattao kaniak? Kunkunadanta, asawa ni Kapitan Enteng, saan nga agsuksukat? Antay, ni uncle ko ngay? Ay, adda iti siled. Nakaturog. Kuarog, sadino ti napananyo idi rabii? Apay a kasta la unay ti pannakapuyatna? Ay, kua. Adda laeng inatindaranmi a pasken idiay ili. Siguraduem a pudno ti ibagbagam, Kuarog. Iti kanito a maammuak nga adda sabali a pappapananyo, agaluadkayo. Awan ti ar-aramidenmi a madi, antay. Mamati, ay, este, mamatika kadi. Ah, nasayaat ngarud no kasta. Ne, pangaldawen, Kapitan. Apay, dika pay la mapan mangan? Kasla diak marikna ti bisinko, Kagawad. Ne, apay ngay? Apay ngay a dika met la mabisinen? Enteng, umayka balonan. Adda inlutok a pakbet para kenka. Na, apay nga immayka ditoy barangay hall a kasta ti kawesmo? Ay, nakababain kadagiti tattao. Ay, itulodko laeng daytoy balonmo. Agawidak met la a dagus. Ala, ibatimon no ania dayta awitmo, ta pumanawkan. Ay na. Ay, unayen. Ay, dayta gayam ti asawa ni Kapitan. Ha? Ania metten, kasla saan nga agdigdigos? Di pay nagsagaysay? Ay, ano ba yan? Ay, Iyay. Manang! Apay aya, addaak ditoy kusina. Ammom, gapu kenka, katkatawaandak dagiti babbalasang iti barangay hall itay. Saan kadi a kinunak kenka a no rummuarka ket agpelleska met ken agsagaysayka? Manaktak la dayta iti trabaho. Kasta gayam, a. No dika pay la agbaliw, talaga nga isukatka. Naa. Mapanta man ketdi idiay ili inton malem, Kuarog. Ha? Ket no napantan idi naminsan, amangan no makadlawan ni Antay. Ay, saan. Siak ti makaammo. Dinak ipangpangag ni Antim ket. Kunak nga urnosenna ti bagbagina, ngem awan latta. Ay. Ay, unayen ni Anti Banang. Isu a mapanta inton malem. Naimbag pay daydiay a chick, ta ammona nga urnosen ti langana. Sige. Kayatko metten ti agchick. Na. Ngem sika ti makaammo iti gasolina ti tricycle-ko, a. Mari Kuanang, amangan no nakitam da Enteng ken Kuarog a limmabas ditoy tersenam? Ay, saan met, Mare. Apay, saan manen a nagawid? Ay, saan ngarud, Mare. Maikadua itan nga aldaw a diak nakita ni Enteng. Ay, kanayonko met ngamin nga ibaga kenka, Mare. Sursuruem nga urnosen ta bagim. Agdigos ken agpelleska met ngamin. Ken agsagaysayka. Ay, amangan no isukatnaka ni Kapitan. Isu nga inton agawid, ay-aywem. Ibagam a saanen nga agsapul iti sabali. Enteng, Ay. Addakan? Dinak kasarsarita, ta makapungpungtotak kenka. Enteng, pangngaasim, sardengam koman ti ar-aramidem. Na? Ammok, adda babaim. Ay, wen! Adda! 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 Napintas! Sexy! Nalaing nga agdigos! Ken naurnos ti langana! Enteng, dinak koma isuksukat. Promise! Agbalbaliwakon. Agdigosakon. Ken agpellesak nga inaldaw tapno dika agsapul iti sabali. Da. Promise! Sige. No pudno met la dayta, di rugiam itan. Wen, wen, Enteng. Nakaidadaangakon iti danum a pagdigosko. Mapanakon agdigos. Ay, Nana Banang, urnosem ti bagim tapno napintas ken nabangloka latta. Ta kasta ti kayat ni Kapitan. Ket sika met, Kapitan, saan a solusion ti panagchicks no adda parikutmo ken ni Nana Banang. Ti parikut, pagsaritaan iti nasayaat tapno masulbar. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay nga istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ti kakaisuna, the one and only a bidatayo, anay Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Donabel Aran ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.